lagi semprot ya pakai apa ini, kecap. Jadi makannya biar lahap, jadi biar sehat. Oke. Makanya lahap. Harus semprot ya, pakai kecap doang ini dengan vitamin. Terus disemprot karena hujan tadi, rumputnya ini basah. Nah, terus disemprot karena rumputnya tadi basah. Jadi biar itu jangan lahap sekali ini. Apa ini? Hitam lidahnya ini, guys. Kambing ini lidahnya hitam ini. Nah ini jantan ini, lidahnya hitam semua ya. Mana? Biasanya merah, ini kok hitam. Oh. Bagus. Nah, kan? Sini Al. Tanganku digigit. Ini yang dia. Ini lagi berat. Udah.